Phab ntxawm, neb mus dab tsi na? Neb cov teb nyob puas deb thiab os? Neb cov teb nyob puas deb thiab? Los. Kho siab tiag, hnub no rov tuaj txog peb tej qub zej qub zog, kho siab tshaj li os. Hnub no phab ntxawm tuaj nrog peb ua teb na. Fab fab lawm tsis zoo yam thaum peb nyob os. Tuaj nrog peb mus ua teb puag pem toj siab, peb mus them teb na hnub no na. Phab ntxawm nyuam qhuav tuaj txog hnub no xwb, phab ntxawm tuaj txog pem no kho siab kawg li os. Pem no, pem no qhov tiaj tiaj pem txoj kev nkhaus no yog thaum ub peb lug hias na, thaum ub peb kawm pos ib tej na. Hnub no mus teb ntxov kawg li os, hnub twb tawm siab siab sub as. Tus no yog kuv tus noob xaum na, ho tus puag pem no yog kuv niam, ho tus hais lus no yog kuv. Tim qhov fab fab tim no yog lub tsev puag thaum ntawd phab ntxawm peb tseem nyob ua ke na. Thaum ub ces phab ntxawm wb yug rau tim qhov tiaj tiaj tim no, tim lub tsev, tim qhov rau rau tim no na. Kuv tsis tau lus li na. Txog siav dhau. Kho siab tshaj plaws li os. Ub, tseem ploj tuaj ncaim nav no. Peb txoj kev no puag pem na. Yog mus txoj kev no na. Nws du thiab dav kawg. No no rov qab tuaj txog peb tej qub zej qub teb qub chaw. Ob tsuas pom tej qub kua tsev zoo li no xwb na, fab fab, tsis zoo yam li thaum ub peb nyob. Tej no los hav zoov ntsuab xiab xwb, kho siab tshaj plaws li lawm. Neeg tab tom kib zaub, kib nqaij nas. No nqaij nas. Yuav ua nqaij nas noj. Peb tsis muaj tsis noj ces peb noj nqaij nas xwb, lub neej nyob toj siab, hav zoov ntsuab xwb xiab no ces tua nas ces muab nqaij nas ua su xwb. Nyiaj puas nqhis nqhis tuaj nrog peb noj thiab? Nqhis kawg. Seb Nkauj Nog nkawd ob lub qhov cub, nkawd Nkauj Nog nkawd lub qhov cub tuag nti. Nkauj Nog nkawd qhov cub tuag nti xwb, ntshe tsis laib su noj li os. Mus nrhiav nkawd tuaj teb, nkawd qhov cub tuag nti xwb.